Pini Dongmukak Karbi Lammet Amei aro lapen KLA Nihang Longri Amei lapen KSS Tekelang Junjon atum pen pherangke amei kephapon alamthe lake Karlitang Joysing Rongpi aphan kachikimo adim Rasinja Aklam alongsi alangli Karlitang Joysing Rongpi aphan kachikimo adim pathikponlo. Lapen arni lake non nangkeleji Paipai chiklo niphai 20 arni lo lapen nelitum Karlitang Joysing Rongpi aphan kachikimopon along nangkachetongdun do-an pen an esan chorapetji pusi lamthe chepaklangpon lapen alangliphan kachikimopon arnisi apharman si pathikponlo. Alangli Karlitang Joysing Rongpi aphan kopi apotsi kachikimopon nangkok lake maduta chini. Alangli komat amonit ma, alangli Karlitang Joysing Rongpi lake alangli arong lake Dongmukak Teke Rongpi arong lapen alangli lake lun lam hirjir ketok theknei abangphu. Alangli pirthe dotik ahut lun lapen hirjir penang an sonse tekang lapen alangli ketok alunjir ta lunsepo lunsepi atum kelun pita dolo. Alangli lapu-an kethek abangphulo. Dambom ahut setame lun lapen hirjir tokpon thek lapen hem arlo dojoi penta lun tokpon thek. Lapuson abangphu alangli pini arni bangso pirthe along dolang pulo asonte ove kimi riso nimso atum aphan penang an lun lapen hirjir pathek tekang selang lapen ove kimi atum aphan isi kemesen angthek ansose do selang apotlo puta than pachinipon. Alangliphan pining pen anlote ningkan kethom angdeng anke chikimoponlo lapen nelitum un-an pen phurkimo padoverji lapen nelitum aningkanvang ta chikimoponverji puta Dongmukak Karbi Lammet Amei aro meiphu Robindra Rongpi lapen chunbang Dorsing Terang lapen KLA Nihang Longri Amei Joysing Tisso lapen KSS Tekelang Junjon meiphu Biren Singh Teron atum ahin pen than pachinipon. Virvar pen Khorsing Bey report, Kedo Live. Te pini pherangke atum aphan kachohang alamthe lapen along muhet nelitum President Karbi Lammet Amei President Robindra Rongpi akai dingelo. Pini kehang alamthe abangke lahelo je nelitum along thekser reset inut Karbi Anglong arat along kedo nongnam chethang klong akai Joysing Rongpi kadokave chinilo, alanglitum abangke Dokmoka Teke Rongpi arong, alangli rong methang. Alangli rong methang kedo pen nelitum dak Dokmoka atum aphan mo pen alangli Rongpi sangho thana sam thaksi. Ove kimi alun an alangli kecheng pen non bu alang ke Karbi lia prang anta, Karlitang te prang anta, Tekelang Junjon aphan lang cherap lang chetudun dopiksi. Lasi pini Karbi Lammet Amei lapen KCS Tekelang Regional Committee ahin lapen Karbi Employee Association asongtin atum ta karcho ponji aphan aningkanvang ta cheparai ponlo je Paipai chiklo 20 arni ke karcho arni lo. Laso karcho arni abangke Tekelang Junjon angkang along lo Rasinja Aklam, halaso Rasinja Aklam along nong-e kesom do hadaksi chikimo. Lapen penang le thot Rasinja Aklam si chikimopo, hadaksi padoponpo. Alangliphan ta ansose kethek kere Dokmoka arat atum, mate Karbi Anglong arat atum seta chikimo nangji apotlo. Seta Central Committee pen, KCS Central Committee pen directive lason nanglelelang, nanglelelang pu aji sitame, nelitum abangke ningkan kethom kepachokji aphansi pini nanglitum aphan nangchophalo, social media along ta nangpachethang pipo pusi, kadokave pherangke atum aphan nangchohanglo. Rongpi alangli ke KCS along sitame alangli ke kecheng ke 1974 pen sitame alangli ke hadak cherapdun abangphulo. Halaso sitame alangli 74 along ta kachepatedun. Lason do. Rengbonghom Club halaso pen ke kachepatedun. Halaso kethek pen amatsi Joysing Rongpi kosonsi drama keklem nangji ma, kosonsi lun tok nangji ma, halaso nelitum ta charlidun longlang. Alangli kecharli, alangli thana ateng kecharli puta Tekelang Jun mate Dokmoka arat atum. Bari Rongpharpi pen chenglok, Pukhila, Samtona Killingpi, Joysing Rongphar lunsepo atum ta alangli lunsi kelun saidelang. Sinong puta tingni un-e, tingni nangne, Joysing Rongpi ketok alun 1991 D.D. Thakur kevang ahut sitame Joysing Rongpi alunsi kepalun lok. Lapen 1992, Dingirso aphan sitame Joysing Rongpi alunsi kepalun lok. Hamren pen chenglok Habukajan pu lahai alun anta alanglisi ketok saidelo. Lapen alangli ketok alun jutune, non la Bari Rongpharpi ta lunbomlang. Alangli kaiketa Netum choro Joysing Rongpi aphan, Joysing Rongpi ke lason ke theklo, hem arlo bengchoklo pute lun atiun ta kelunlo, atiun ta kete or kadokave ta kechoklo, nangdonte alun nangpaklang. Lapu-an a-talent amonit je. Lasi non lason athaksi adunthu kevang keklang lale, nangklangthu lale belek lo no. Seta non amat ke Joysing Rongpi along pudunde lang. Lasi netum karcho-i alam ta Paipai chiklo ingkoi arnisi netum archopo. Si ding do to pathi. Joysing Rongpi aphan netum chechinine det asonsi do. Joysing Rongpi lapuson an si Karbi jutang aphan keklem dunlo.